lagip ti napalabas. Hello manan, kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Carl, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdangag iti drama. Ngam iti na minsan a panagawid ko iti balay mi, daytoy a drama ti pagaayat da adangdangan. Naawis akmat a nagsurat, tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas may papankan ayat. Ayat agistay ng guraan ken nanguyuyawan dagiti tao ken ti mismo a pamilyak kanyak. Nuapay anay bagak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti amin. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Hi Adele, good morning. Hello Carl, good morning to. Naimbag man ta nasapa ka ita. Wen, nakababay mat kami no pagurayag ti prinsesa ti biyag ko. Anya? Sika talaga Carl. Di mo unay ti mang pasablog kanya kwan. Abangan ngamin no mamati ak. Mamati ka ngamin tap no may salakan ka. Malawanan. Talaga asika. Inggaraw mo mantikin na pilusupom. Pwera nga Adele, kumusta nga ti bagbagakin ka? Nga anya Carl. Ti idat-daton ko kin ka ay ayatin ka unay. Bay anak kumamat amang panak na kitiday ta. Carl, ubing ka pa'y. Pangaasim ta di mo ko man ipilit. Okay ako niti kastoy a sitwasyon ta. Okay ako niti panang tultulong mo kanya nga gi-deliver ka dagiti langko. Saan yung das day ta kanya? Ha? Adele? Ibatam ti imak, Carl. Pangaasim. Amangan mo da makakita ka data. Katanya pa'y ti panunutan da. Sorry. Diyak lang aming malapdan tirik na. Sorry, Adele. Alaam kit din dagiti i-deliver mo. Tadikat matagtakan nga gururay dagiti customer ta. Carl? Well, siya nga ron. Ne, apay nga da ka dito eh. Kat no nalpas matan ti oras ti panag-deliver mo. Well, nalpasan. Di nakpay inaklon. Iso nga dak manan dito eh. Anya? Adele, napudno akin ka. Napudno ti panagayat ko. Saan ka mang rabrabak lain? Patyan na kumamay, pangasin. Carl, inaunaak iti sangapulo atawan ngam iti sika. Adayo abakbaketak. Ken maysa, addan anak ko. Uyawan da kan tulaeng dagiti tattao no ipilit mo ti kayat mo. Awan bibiyang ko, uray uyawan da. Tinapatin. Makadanak ti tao nga ipatpatid ko. Awan bibiyang da kanyak, ta saan ba't nga isuda ti mang pakpakan kanyak. Carl. Siyak ti agay ayat, saan nga isuda. Amok nga damatrik nam kanyak. Hindi mo kuman paglibakan day ta. Ha? Narik na akong day tayo, di damo tapay lang tinagkita. Awan mo't siguro may bagam kanyak. Nagagitak man. Agadalag, kabayatan ti panagtrabahok. Iti kasta, makaturpusak, kat adan tumot may pagpanakkel ko. Carl. Nuaklunan nak. Ikarit nga aramidag kami nakabaalak amang paragsakin ka. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Ayaten, kan ipating kayo adwa iti nalablabas pay ngam iti panang ipatid ko iti bagik. Day tati imulam iti panunot mo, Adeline. Hi, Abigail. Hello, Tito Carl. Good news, iha. Malipod ita. Dito yan nga agnaad ni Tito Carl mo. Agpay Mami. Wan, anak ko. Day takit no okay lang kan ka. Siyempre, Mami. Okay na okay. At danton kay ayam ko. No agawid ak nga agapuy di pagadalan. Agyaman ak, Abigail. Welcome home, Tito
Carl. And welcome mo mo't ani tito, mami. Tarasam. Ah? Okay. Welcome home, Carl. Yay! No kasta, inaklon mo ni Carl, Adel? Wan, iniyawid ko pa yan ijay dagos ko Ay wow, bongga. Agad-agad, friend? Siyempre narigatan. Ang mga no ibawing na pa iti sa bali ti panagayat na. Sayang mat. Ah? Talaga ngay nalistuan mo, friend. Ay, ituan Diya ko nagpakipot. Man-manon ti kasjay alalakyan niya. Pudno nga ubing pay. Ngam matured nagpampanunot. Saan matkit di unay amadlaw nga ubing ni Carl, friend? Kasla, agkataw-tawanan kayo laang. Agpayso? One friend, promise. Jakon kayat ti ma-stress. Ti kayat ko ita, kat hayahay. Iti kasta, sana ka bumakatadagos. Katrumbang na lang namin, friend. Wan, isuasikan ti makamu dito'y pwestuan. Italagkon kan ka ti amin, friend. Ayunay kan nadilin, bakbaketan kan, ngamday takit din agkarkarampang ti kukwam. Anya ti kayat yu asawan, mama? Nakitak dagiti post mo iti Facebook. Ha? Apay, di ka pa'y lang nadidigray tinaramid dayjay nga abelken ka. Inanakan na kalaeng, kalpasan na, pinanawan na kan. Nalipatan na ti obligasyon na. Iba kumamat, no saan kayo nagkalay sa adagos? Mama, sa bali ni Carl. Pang-asiyo, tadiyo kumamat ipada ka ni Abel. Adeline, ubing pay ni Carl. Sigurado ang makasarak to na ita iti kataunan na. Sinaan na kan tulakit di inton maalan ang tikay kayat na. Mama, agpanunot ka kumaan na imbag, Adel. Bakbaketan kan. Di ka kuman nagpaloko pay. Di ka kuman agpaituray. Iti riknam. Sikan tumat laeng manon ti agbalin anak kakaasin bilang laeng. ay ayatek ni Carl, mama. Kas makita yumat. Naragsak ni Abigail. Manipod nagdan na kamin ka ni Carl. Ha! Ayat dita. Minamaag nga ayat daytade. Mama, Sige, alaala. Kitaan tayo ano agbayag dayta Carl ken ka. Kitaan tayo laeng, Adeline. imbag man, napanunot mo pa itinagawid dito'y balay. Sika, Carl? Wen, mama. Hindagas ko lang ng iti grocery. Apara ka na kayo. Rumarak mo't lang adagos. Adupay nga minti i-deliver ko. Grocery, anagga po iti sugar, mamim. Kasta ka di? Unay kayo matin, mama. Saan ko mamatakas na ti panagsasauyo ka ni Adel? Nakasaysaya at gitao ka na kayo. Kamkastakit din ti ibagbagayo. Adaya madi nga imbaga, Carl. Sugar, mamim, kunakla ang mat. Oh, pudno mat saan ka di? Agasam man ti nga pulo atawan nga inununaan na kan ka. Kasla kayon agkabsat no agkuy-kuyog kayo. Naawanan ni Bagayo. Mapanakon. Carl, agsubli ka ditoy. Carl! Agawid ang twinton maawat yun ni Adel para kanyak, mama. Ay, anyan. Talaga nagtangkan ti ulo ti anak ko. Kita agman no agbayag da iti dayjay nga Adel. Kita agman. Ay, lukas ta. Agdenden na nga rudan ti anak ta. Kanda dya Carl. Ay, anya pa'y ngay. Una. Ay, ulay ay. Talaga man naging bubukod jay anak mo. Tilag manen pagragsakan at ipinampanunot na. Huwin nga rod, Juanito.
Intunlok hunda, agawid tumanan dito balay akong disangit. Iba tinan tumanan ti anak na kanata. Kat natamanan ti kakaasi ang mga awir ka ni Abigail. Okay lang ko man, no saan nga ubing dayjay akal. Naita nga road ti may sa aparikot. Kasanaon no makabirok tao iti katawunan na. Di panawan ng tumot lang ti anak ka. Dayta mo timbagakin kwa na. Agam ko na. Naiduma ka no ni Carl kadagiti daduma alalaki. Ubing ka no, angam nanakam. Amuna ka no atong palan dagiti Karina. Nasirim matikulak jay anak ta. Naggraduar pa nga ron iti upat atawan na korsona. Angam, apay nga ta, ano may papaniti ayat kat agbalbalin na maag. Anya nga iti masakbayan lang nga gina iti dadya akal. Malaksin nga ubeng, agad adal pa ilaan. Di kat isupas ti may sa paggasgastusan naan. Asino nga iti mangbiyag ka na kwada kat awan mo trabaho dadya akal. Ay kat asino kumapay ngay, Juanito. Automatic ati anak ta. Bakit? Umay kay mga anan. Naisagana kong tibamigatan tayo. Wala kay, mabit lang. Sagsagay sayak lang bit ni Abigail. Partakan nyo saan ang bumaho ti ginao kapag sasangman tayo. Wan, umayan. Morning, Tito Carl. Good morning to. Umay ka, Abigail. Agtugaw ka, taigawan ka iti kanam. Dito eh. Thank you, Tito. Si Kangay, bakit? Agtugaw ka matin dito eh. Intimplahan ka ni ti kape. Thank you, Lakay. Ala, agawaan niyo ti mangan. Itulod tapay nga umunan ni Abi. Kalpasan na, itulod ka mat iji pwesto. Sakto mat sumrak iji pagadalan. Intun malaman nagiti i-deliver ko. Sige, Lakay. Lakay, saan ka di mabambanog? Itinal daw arutin mo? Siyempre, mabambanogak mat Nga mapukaw amin dagita abambanog ko nung makitkita kayo ka ni Abigail. Da kayo ti inspirasyon ko, bakit? Da kayo ti mangmang to iti pigsa kanyak iti inal daw apanagbiag ko. Agyaman na, Carl. Agyaman na gapo iti kinagagat. Kan kinaanos mo kada kami nga agina. Awanan yaman na, Adel. Pakaragsakak ti aramidag ka na kayo. Iso nga awan nga rin ti mga pagyamanam. Aramidag amin na gito'y gapo ta ipatpatag kayo ka ni Abigail. Aywan gayam. Kumusta kayo gayaman ka ni mamam? Okay kayo ka din? Aging gaasaan da ka amaawat. Saan kami itong agbaling nga okay ka ni mama? Carl. Da kayo ngay mat kadapapakin mamam. Okay kayo ka din? Ay. Kas iti inam. Diyak pa'y matla ang makumbinsi da mamakin papa. Adalat taungat kan panagdwa-dwada iti kaong ganda, may papankan ka. Bay ampay lang ida. Maawatak matkat di Tanos siyak ti aday ti sitwasyon da. Aramidak matikas jay, kas panangisakit kan ka. Siyempre, dadakkel mo dagi jay. Isa protektaran da kalaan. Ay, pasensya ka lakuman, Carl. Sana bali, kasaritak tumanan da papakan mama. Saanan? Bakit? Bay ampay lang kulakmat. Patya ka maawatan tan tumot lang. Saan pa nga ita? Ngam amok adumtang tumot lang na ita aguntaway. Hello, Carl. Ayan mon. Adak pa lang diti pagadalan Saan pa yan na-dismiss? Bakit? Hapay ka di? Kuang amin. Nangato ti gurigor ni Abigail. Diyak mo ti aramidag. Sikat isang kadamag na. Iso nga inawagan ka. Anya? Madanaganak. Ada nga min pantal-pantal iti ima ken lupo na. Itaray kon salangan iti ospital. Sumarunukan to'y giant. Apaman na malpas ti klasem. Sige, Adel. Diyan kung sumrag iti sumaruno ang subject ko. Umuna kayo na iti ospital. Urayan da ko ni Jai. Sige, Carl. Katagyaman, nak.
Kumusta ni Abigail, bakit? Kasi ti Diyos, naispalan iti pagkad. Nadinggi ka nung ko na ti doktor. Oh, kaasimat. Imbaglangan nakita madagos dagiti ko nam apantal-pantal na. Tano saan? Ang mga nadandagos na napasamakin ko, ana. Ay, awan nga rod lakay. Kumusta ang kasasaan ni Abigail, Adeline? Kumusta ti kasasaan ti apo ko ni? Okay ka din ni Abigail? Da kayo matgayam, Papa, Mama. Kasi ti Diyos, okay matan ni Abigail. Naimbag nga orasyo, ma'am. Sir? Kay, sa dinungay, kayal na ita. Madama ang maururay ti panaka-i-transfer na iti ward, Papa. Ay, saan nga iti ward? Las ka na mataming iti usto ti apukaw. Iti private room ti rumbang apagyanan na. Ayan na iti doktor. Kasak ti makisarita ka na kwa na. Ang, Papa. Di kaglanag, kasak ti makamoy ti magastos. Umay ka, Amelia. Kasarita ta ti doktor. Wan ito. Carl, apay di ka matan matagtagari. Ha? Ay, kwa, bakit? Pasensya ka lakuman. No saan da ka pinanpansin dagiti dadakkel ko. Ha? Okay lang. Kas nakon. Maawa ta kita. Ala, umay kakit di, tamapantakitan ni Abigail. Amang ano birbirugan da tamatan. Oh, apay akas tatilang amlakay. Kasla aburido ka mat. Ha? Kwa? Awan na di, bakit? Okay aklaan? Asino nga minti ka te-text mo aya. Ibagam Ada ka di parikot. Nag-text ni RJ. Masakit ka na ni Mama. Anya? Oh, anya nga iti planom. Tinasayaat. Agrobot ka. Mapantay di balayo itamat laang. Alan, di kan agkad-kad. Dumagas tamat na ni di palengke. Tagumatang ta iti masidaken grocery nga isang petay di balayo. Nagunagmatan di uyak yung Mama. Apay nga, tayo lang ibaga. Masakit kayo matgayam. Inururay ko ti panagawid mo, anak ko. Hanggang di ka matan mauray ang nagawid. Manipod idipimanaw ka. Pasensya kayo, Mama. Sorry, no nagbalina ka na sukir. Awan basol mo, anak ko. Sakit di ati rumbang adumawat iti pambakawan. Ngamin, naipaidam ko ti pagragsakam. Banag anang guraam kanyak. Carl, apay no itaray talaangan ni Mama iti ospital. Makapadanag mo ti kastas sa saad na. Adel? Imbaglakit din. Tasimurot ka matanagawid, Adel. Tanusaan. Amang anusan ta na makapagsarita. Kat sa anak mo na makapagkidaw iti pambakawan mo. Mama, anya ka din na kita nga ibagbagayo. Mama, ipanda kayo laangan iti ospital. Iti kasta, agasan da kayo dagiti doktor. Ay, nasaanan, anak ko. Mariknak. Asa anak matlaangan nga agbayag. Pakawanandak ko, ma. Anak ko. Pakawanandak. Gaputan nagbalinak alapad iti ayan ayat yo. Sapay ko, ma. Tamapakawandak. Awan rumbang apagdanagan nyo, Mama. No siyak, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kada kayo. Amin napatag ka ni Carl. Napatagmatan kanyak. Sorry, Mama. Sorry, no jak nakawawid. Pasensya kayo, may unak ti pride ko. Awan basol mo, anak ko. Katagyaman, anak. Gaputa uray no kaskasan o. Kat
imay daklat ta sinarungkaran. Uray iti mautin agon taway. Mama? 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 Agringkay ko, ma. Mama! Saan? Saan? Pasensyakan kadagiti saan nasaya at ngimpakpakita kan imbagbagami iti kalabas. May papanken ka, Carl. Pudno ti ibagbaga ti amayo, Carl. Iho, itata na paneknekan min ti kinapudnom iti anak mi. Awatan dakan, kas manugam mi. Agyamanak, papa, mama. Italikod ken ka ti may saanugan. Sigan, ti mangimaneho iti dayjay. Total, jakmeten us-usaren. Usaren mamapan iti pagadalan ken mangideliver kadang iti lakuyo kan ni Adel. Thank you, Papa. Agyaman aklaunay. Kamaudyanan na. Dimteng matlaangan ti or-orayan mi agundaway. Ti panangawat yo kan ni Carl kas manugang yo. Ket urno sumeten dagiti papeles mo iti kasta marugyanan ti annulment yo kan ni Abel. Ket makapaggalay sa kayo meten kan ni Carl. Ita, Miss F, napintasan tilangan-langan mi kadagiti dadakkal ni Adel. Kamaudyanan na, naawat dakmatlaangan nga agbalin aparte ti pamilyada. Dandani meten malpas ti panangipagna ni Adel iti annulment da iti ama ni Abigail. Banag apakaragsak unay, iti kasta ket maikallay sakmatlaangan ni Adel ket agbalinan aligal ti panagdan nami. Uray inauna daytoy iti 10 atawan nga miti siak, inayat ko daytoy iti napudno, ket nakasagana ak nga agserbiken kwa na kas asawa ken ama ti anak na aging gattong palbiag ko. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Carl. Ken ka pagayam, Carl. Nulakit di tapudno nga agin inayat kayo, ken talaga anapintas ti intensyon mo. Go! Why not? Kunada nga rodan, age doesn't matter as long as the love is real. Life is too short. Bayam dagita atat tao nga awan maaramidan da iti biagda, no di ti makibiyang iti biag ti pada da atao. Biag mo dayta pagayam ko. Biag yu adwa. Isong adda nga rod amin kada kayo ti desisyon. Angam kanayon mulat ta kumanga imula iti panunot mo at ipanak ki asawa ket saan basta-basta. Namnamaem nga adalat ta dumtang aparikot iti nagbaetan yu adwa. Nasayaat met ta inaklon da kamatlaeng dagiti naganak ni Adel. Ket nakapagkid daw kayo pay met nga agpadpada iti inam iti pambakawan sakbay nga insubli na ti bukod na niya. Alakastan pagayam, Carl, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag
nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biag ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Glenda. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam Glenda. Dear Miss F, iti na minsan ngayon nakpanagbuy-buya iti YouTube, napansin ko ti title ti maysa kadagiti drama yo nga eskwela wenno barkada. Kastamatan ti diploma. Nakyuryusak nga rod ket dinangeg ko. Ditoy anaawisak nga agsurat tapno innakmat ibinglay ti nagbalin apadas ko iti biag apatsyek a makaibati iti nabalitukan nga adal. Nangruna kadagiti padak nga agtutubo. Dua kami lang agkabsat ket siak ti inaudi. Mannalon dagiti dadakkel mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti 3rd year high school. Sublian taman nga rod ti tawen 2009. Kastoy man dagiti pasamak. Hala ka, Glenda. Birbiro ka na ka man ni Teacher Idi Kalman. Agkara-absent ka mat ngamin. Agdrapak san Jenny. Anya? Ngam apay. Sayang mat. Sapay dandanin ti bakasyon. Masadutak nga ruden. Masadutak ko nga giskwela. Agtrabaho aklangin. Anya? Sa dino kumangay matipagtrabahoam? Basta. Ada trabaho nga agur-uray kanyak. Palpasampay dagiti requirements mo. Iti kasta makapasa ka itaatawan. Sayang mat no basta agdrap kalatan. Masaduta ko na talaga, friend. Ay sus! Apay adida kalaong tanan dagiti parents mo no agsardeng ka nga giskwela. Apay kumangay nga agungit da. Kay kayat dakit di tapno awanen paggastusan da. Anya? Wen, iso nga agdrap akon. Agtrabaho akit din. Ison tumatlaang titurong na. Kayat mo asawan. Daytoy ti bagbagham at trabaho, Glenda. Wen, Jenny. Apay, ada ka ti parikot. Ha? Kwa? Mayat dito'y, friend. Naragsak. Maaramid ko amin na kay kayat ko. Makapanak pa iti kay kayat ko, apapanan. Arak ijay, arak dito'y. Pwesto ti hikit ko daytoy. Kat siya kong titalken na amang manihar. Nga iso ti makagapo, no apay anabaybay amat kan ti panagadal mo? Bayahamon day ta adal-adal, friend. Isang tumot lang, titurong na ako nakmanan. Diskarte lang, mati kasapulan, tapno mabiyag ka, san ka di? Glenda? So nga, adatatamot pagsayaatan na. No adayo kay ti pamilyam. Saan da ka mabantayan? Awan lapwet kadagiti kayat ko apapanan ken aramidan. Nagganas ti biyag, saan ka di? Ay, jak amo kan ka, Glenda. Kinay kayat mo kit din ti agtrabaho dito, ngam ti agtuloy nga giskwela. Ay, Jenny, ginuntaman kit di. Ay, agakapsutak ngamin kat, no jak makaraman iti arak, iti lasud ti agmalam. Anya? Anya langit din ti pan nakairan-ranana. Kagpada tagayam at nagdrap. Oray siya, masaduta kong nga iskwela. Iso nagdrap akon. No, kasta. We are meant to be. Wala niya. Nakayat mo, yawit ka na jibalay. Anya? Well, asawahan ka, Glenda. Di ka man mangrabak iti kasta. To ang mga numamati akin ka, Brian. Kasla at paikit din na imunawan iti daytang imbagam. Sana nga mangrabak. Ano kaya't mo agasawatan? Ikasar kamit.
Di oray, ang grande pa yun, kayat mo. Anya? Ado ti kwarta. Kwarta da mami kan daddy. Anya? Ay, suwasa na barangay kan San Brian. Dinasayaat. Ituro mo pa ilang. Itigas ta, mausawan ka. Sana ka napartak. Amok ti bagbagak. Iyawid ka, no ko lang. Iyawid ka. Asawahan ka. Brian, Aldawan, bumangon ka dito. Itay pa nga umawawag ni Mami. Brian! Sino ti? Hoy, Brian! Brian, agree ka! Bumangon ka! Aldaw gaya man. Nagsakit ti ulo ka. Sa sino ti ayanta? Saan din naman ka ma? Dito'y balaya. Di ka man naging didi. Amok madlangan nag-enjoy kay di rabi. Anya? Hoy, Brian Dinak man. Ala, bumangon ka kit diditan. Kat urnosan ti bagim. Iyam amu ka kadagit idadakkel ko. Anya? Ngam. Seryoso kiti bagbagakan kay di rabi. Sa anak anabartag akas ko nam. Brian? Di mat ko nam akayat nakmet. Kwa? Malaksit bartag mo day jay. Ayan, awanan mabalin mo. Nalpasan ti amin kada tayo di rabi. Nulakid dito umanugot ka. Pagkasarta na dagos. No di mo kayat, okay la kanya. Brian? Ulitin man ti kinunam, Glenda. Masikugak nanang. Ni Brian tiyaman. Saan nyo kumamat na basta tong paanlatan ni Glenda, nana? Amuyo mo tamasikog. Hoy, sika lalaki. Nana? Di ka makibiyang ditoy, no di mo kaya't apati sika kitong paag. Ha? Nanang. Awanan ka itibain. Tiyam mo, may, igagaad mo ti agad adal. Ngam saan mat gayam, kaday tamat gatal mau timpang pangrunam. Nanang. Di mo latultuladan ni Manong Mau ang naggraduar kan nagtrabaho pa sakbay ang nakinobya. Sika pa'y kit din babae, tinagaramid, iti pa kay babay ng ti pamilya tayaw. Ay na, 18 laang masikugkan. Hindi kayo madanagan, nana. Jack pagtalikudan ti anak niyo. Ikasar ko ni Glenda. Uray pa'y, nag-uubing kayo pa'y laang. Anya laangan kay tagbalin ang biyagyaw. Nang runa intunadan anak yaw. Amuyo ka ni tirigat ti biyag ita, ha? Ti kunayo ka ni kat nalakalaang tiyag pamilya. Nanang. Isa na balay, tayo dyan kami tumutan balay nga agnad, nana. Adamat na dadi kan, mami. Isuda pa'y ti makamu kadagiti kasapulan mi. Kabayatan nga awan pa'y pagbirukan mi nga agasawa. Di kagdanag, tadyak baybayan ti anak niyo. Glenda, ha? Daddy, nakaumay kayo man. Apay ka di. Ni Brian, saan pa si Mangpet? Awan pa'y mo, Daddy. Ngam, nalabit. Paawid ang dayjay, manipod iti trabaho na. Ibagam to man to may jibalay. Adagamin ilakla ko ti kumpare kalugan. Mapanminto ko makitaan. Barang kabailan na atarimnan. Ang gatangan min. Sa amin tumat ila ko itinangat nga to a presyo. Sige, Daddy. Ibagaktukin ko na, apaman na sumangpet. Dakal gaya man ti dyan mo. Manuabulan ng dayta? Siya mabulan ng Daddy. Kabulan ng gaya man.
Sumagmamanulangan nga daw ti Orion. At danton apo ko. Nay, awan sapay makatawan nisa nga masikog ka man ang Glenda. Wen nga ro, nanang. Ay sos, ag-control kayo mga min Rupag lang ag-family planning kayo mat. Iti kasta saan nga agsasarunaw ti anak yaw. Bayam lang tayo na balayan. Daddy. Ne, ada ka matgayam di taabalayan. Talaga kasta, taka-ubingan da ngamin. So, di mo ka dilaplapdan, tiragat da. Agyaman tayo kitya. Tagsasarunod, agitya puko tayo. Daddy. Aganak dalata kabayatan anapigsa tayo pa'y nga agawawir. Ay, sa bagay mutkit di abalayan. No pagdanagan ti pagbiyagan da, di ka man danagan abalayan. Da kami ti makamu kadakwada. Kan may sa nakita ko mati pa nagbaliwan ti anak ko. Pudnong ubing tapay. Agam saan na matabinay bayan ti pamilya na. Amo na ti obligasyon na kas ama kan asawa ti may sa pagtangan. Ikagayad na mati agtrabaho para iti binukol na pamilya. Sana ya, Glenda. And Daddy. Pudno timbagan ni Daddy, nanang. Uray ubing kami pa'y makunak responsable nga ama kan asawa ni Brian. Banaga pagyaman ako unay iti Diyos. Nga uray nasapa kami ang nagasawa. Saan da kami mo't abinaybayan. Naanos kan nagagat ni Brian, nanang. Ay na, makapaapal ka mo't Cesar. Imbag ka pa'y tamaaw-awir mo dagiti ang pukot ha. Ay, wana, agawit ka nga minan bagay. Iti kasta, maaw-awir mo madazak kan zayon. Isupay man. Sana bali, dandanin malpas ti kontrata. Sana kon nga agrinyo. Kawun nga min Iti pa lang amin nga ibagbagakan ka. Agam natangkin mo ti ulong. Umdas mo't siguro na pagbiyagan tayo dagiti negosyo anay puntar mo. Kabayatan ti kaadam ti tabalasiw taaw. Ay, nakaya. Naunday mo ti napanawon ti panagan-anos mo dita, bakit? Ubing pa ni Brian iti pembanaw ka. Ita, adan do aputot na. Agawid ka, tapno makaina na kamay. Mami! Ay na, nakatataerlat ti anak ko Pudnuti ko na ni Daddy. Panawan mo tan tapno agawid kayo. Iti kasta, makaina na kay mutan. Bakit kayon? Agawid kayon. Tasak mo ti agtrabaho para kada kayo. Ay na, amom ka di, akail-iliw kayo una yan. Ay nangrunakin ka anak ko. Kaya't kaunay nga agkan kan arakupan. Ni mami man. Sana kon nga ubing. Tapno agkan kan arakupan nyo. Dagito ilatan apo ko yo ti pangipapasa nyo iti iliw yo kanyak. Isong agawid kayon. Ayun na. Nagawid ako na talaga anak ko. Tapno maaw-awir ko matan dagiti apo ko. Brian! Apay bakit? Mga no mabaling nga ikanak mo't iti uray basit laeng pagpuunak nga agnegosyo. Saanan bakit? Asikaswam kit di dagit anak ta. Saanak mat nga kurkurang amang mangtad kan ka. Wen sa bali latamot adda bukod ko akwarta. Jay nagbatnugak mat. Nakababain ka dagiti dadakkel mo. Amangan no, adda maibagada kanya. Siyempre, adamot dagiti banag akayat ko agatangan.
Kaya't ko nga agtaod mo't kuma iti mismo ang nagbanlugak ti igatang ko, no, gastusan. Magatang mo mo't amin na kay kayat mo. Ikan ka iti kwarta. Gatangam latta ka din, no anya ti kayat mo agatangan. Awan parikot ka damami kan daddy. Siyak ti makamo, kunak lang arudan. Ang Brian. O sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pagpunam. Sigurado adi mo mabaybay ang dagiti anak ta, ha? Agpaiso, Brian. Amumot asana ka narigat akasarsarita. Ngam kas itinakon-nakon, sigurado lang adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Owen, Brian. Ikari, katagyaman ako, nay. Hello, apay ya? Umanawag ka kat madamati trabaho ko dito italyer. Nagadot isang sangbot ko. Brian, pangasim. Agawid ka dagos. Nagnato ti gurigor ni Zion. Apay kay, kat no nakasarsaran tayo di pinanawak. Uwan nga ron. Nadyak man amo. Agay ay ayam damot kan ni Zach. Pagamuan takila at matlatan na nagsangit. Di saklutan. Kasta na yabara na. Hintay ti bagbagakan ka, Glenda. Mabayam sanda kiti ubing, ha? Gapoy ti dayta online selling mo. Brian, di mo kumamot iraman ati panagon online selling ko. Pudno nga agon online selling ak. Namjak mo ti dabaybayan. Amok mo ti obligasyon ko. Amok ti oras ti panagtrabaho. Talaga siguro mat nga nairanran na nga sakit ti anak ta. Pangaasim, santa kumamot ta na pagrikyaran day tabanag. Agawid ka kitin. Matanagan na kiti kasasahan ti anak ta. Ala, agsagana kayo tadagasan kayo dita balay. Ipantay di ospital ti anak ta. Maamiris bumat siguro itan ti ibagbagak idikan ka, Glenda anak ko. Nanang. Pudnaw, nasaya at isasaadan ti biyagyaw. Hanggang oray pupuutam to'y kunak. Adda kat adan tulat ta saan niyo apag kinaawatan nga agasawa. Nagruna no may papan kadagiti anak yo. Kastamatan iti financial. Awan perpekto a pamilya anak ko. Nang. Hanggang anusam tay sumat ti kinayat mo. No kumata nagadal ka ide. Di maisa ka ba't kumaita na professional. Nurse ka kumamatitan. Saan tay nun unang mga minti nagbulakbol ka naggantay. Ay, apaw pakawanan nak. Makasauak manan iti saan arumbang ako na account. Pakawanan ta kumananang. Nagbali na kasukir nga anak. Tiamok idikat. Saan kayo nakasapulan pa'y? Nagbidutak. Gaputa. Tada kayo matlagayam ti kamangek no kastoy nga da parikot ko. Sorry na nang agbabawi akman ang naladawan ti amin. Mala, ustunan. Anyagay nga road. Adda ditan. Nalpasan. Addan anak yu ka ni Brian. Tinapatag saan nakaakab-kabilan. Kan may sa nasingput-but nagiti na kay kamangam. Nanang. Amin a babawi kat adda iti uday. Awan ti babawi nga umuna. Isu anas kan lang a panunutan pa'y anaimbag dagiti agbalin a desisyon mo iti biyag anak ko. Oh, kat kumusta nga iti biyag? Kumusta mo ti may nga asawa kan inadagiti dua a baby boyfriend? Okay na ang mood friend. Sana maliklikan. At dalatasan may apag kinaawatan nga gisawa. Ngam kaasi na. Maurnos may mutlang nga dagos. Nasayat nga rod ano kasta friend? One friend. Katsika, kumusta ka mo din? Dahito Kasi ti apo, umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo.
Umadanin amalpas kumatlaang ti kurso ngay nararapaap ko. Ay, imbag ka pa'y, friend. Sumagmamanulaan nga nabulan ti urayam. May sakan to na nurse. Banaga, dayta mo ti nararapaap mo idisan ka di. Kunakmat nga minkan ka ide nga ituloy mo ti agadal, ngam nagtangkan mo ti ulom. Kinaykayat mo matinagyan iti inuman. Anya ngay, inasawa da kakit nga rod adagos. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin. Sayang, ngamin, jak na enjoy ti panagbalasang ko. Nasapa ang nakiasawa ak. Nasapa ak ngamin ang naganak. Nasapa ak ang naadaan iti obligasyon. Pagyaman aklata na, gaputa, nasingpot mo ti nagbalin nga sawak. Kastamot ang dagiti na ikamangak. Talaga siguro akas na ti biyag, friend. Iso siguro ti makunagasat mo. Sana bali, tanasaya at matibiyag yu ita. No intuloy mo tinagadal, saan mo matanama mo ni Brian? Kan, saan kayo matanaadaan iti nagugwapo nga anak? Kan, saan ka anaadaan iti nasingpat a katugangan? Saan ka di? Owan mo't kit di friend. Aklunak ang nagbiddutak. No amirisak ngamin ti amin, awan sa bali apabasulak no saan atibagik. Talaga asyak ti ayan ti biddot, ngamin, nagbalinak asukir nga anak. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Imbaglaangan, tanasingpet ken nagagat ti nagbalin nga asawak, kastamatan dagiti na ikamangak. Kadagiti padak nga agtutubo, ipasnak yu ti agiskwela. Banoron yu ti rigat ken sakripisyo dagiti naganak yu. Ngamin, awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayon tumatlaang. Aging galangan dito'y Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Daytan jay kunkunada nga study hard, don't study hard. Alaket talaga siguro nga iso ti makunaagasat mo pagayam ko. Anya ngay kat adaditan, nasapa ka anak ki asawa, iso an nasapa ka mat anaadaan iti obligasyon. Sayang lang, ngamin saan mo an na-enjoy ti nagbalasang. Sayang mat, gaputa saan mo an naiturpos ti panagadal mo. Ngam no talaga nga kayat mo ti makaadal, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko. Mabalin mo mat nga ituloy ti agadal. Kasaritam ti asawam kastamatan dagiti na ikamangam. Agadal ka. Aramidam akarit dagiti naglabasam, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam, Glenda. Ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagipti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdengeg.